Non dak abang photo shoot bomlo, la Timung photo chethai bomlo lapen pu Rukalin Minuti. Pu Minuti. Hi patha. Hi. Hai muna tap le titi. Abang ke along nangle alo jo aphi theklongji, konatsi kedo ma, konatsi nangpale ma, kopi pisi dak do ma, nangpaklang ponpo. My YouTube channel RST Vlog video nanglangdun kethek keding lapen kebi kethe atum aphan ta kardom, channel jongsi subscribe kelang puta channel subscribe noi lapen non a video abang kelang nangpajutdun noi. Dak koson ma, kopi ma, konatsi langme ma, kelangno angton kadokave nangpaklang lapo. Video nanglang bom ante. Bike parking at pen dambomlo lapen sini, lapen netum komat masi kevang ma kevangve ma nangpaklangpo, lapu theklongji jo. La nebonglo, la bag chevek lun ma hedi, la nebonglo lapen hala Timung sangho lo lapen hala abang ke Malong. Latum ta channel do, latum a channel abang link hala description abang hedi, description along link pidetpo. Lale inutlo lapen hala ta YouTuber lo, latum hini a YouTuber, ekdom pini abang kethom ta YouTuber jo. YouTuber ansi nangjui lasonlo lapen hala Timung abang ke ave he tame hala ta nangjuidunlo, video nanglang bom ante dak kopisi do ma ave ma nangpaklang ponpo. Chelon chelon le ta hedi, ekdom mek dongplap abang ke chikup tanglo jo, ekdom chelon chelon le abang ke aphi alam lo, non arniso amat lahai chikup tang hedi, asapso mek kechar han lahai lo. Aduk pu tame safe pu mati di. Anpen jo, non alom ingmum hedi, ding-o nangnaklo. Ekdom sar-olo di. Lapen comment nangthan, comment nangpi noi. Koson ma la mek dongplap chikup abang. Chelon ma chelonle ma lapen ingmum chibi chelon ma chelonle ma comment along nangthan de, kadokave ta nangthan noi. Non halahai lo, netum a group abang ke lahai theklongji jo, non lapu pensi damlo. Ladak abang ke kadokave ta chinilo, Siloni bate Longso Kangthu pune pine, lasi kadokave ta chinilo ladak abang ke hedi. Ladak video abang ke langtungtedet tahai tame la ne video along abang, first lang ladak abang ke kevang hedi, video keselam hedi. Lasi isi memory lo jo, ne dak nangkejui abang nangjuipiklo vangpiklo. Sitame video abang monai ne lang selamle lang, lasi dak isi video selamji pulo kamatha, asapso paklang paprui paprai sitame, dak video selamji pulo, asapso bak monai paprui paprai tame hedi, video selamji pulo, ne channel along ke video laso dak Longso Kangthu along, pen abang ke video abang avelang, selamle lang, lasi isi memory lo jo, ladak kevang pen video selampo, pen isi memory ason bikokpo mo aphi tame chelang longji lahai lo. Lasi ladak vang longtang atum langtungte pute langledet chok, direct skip det noi. Lapen langji kosonsonsi video selam ma, labang langji pulote angton pen nanglangdun tame lo. Lapen langmesen pute like nangpi noi. Langnodak pute dislike, hang alam avelo labang ke. Anuttin aning hangse prek mati di. Lalo. Non abang ke ekdom kosonson ne latum video selam hedi, portha si unboxing kori ta. Camera la inut lo lapen pu inut dolang jo, hala abang ke camera chotek thedetlo lapen ne inut le, ne ta inut le he. Portha unboxing kadokave Karbi Anglong pen the first time portha unboxing. Nangli rok pen. Lapen lahai hui tam an unboxing pade nanglangdun noi kadokave video. Ante video le nanglang bom noi lahai, pini abang enjoy lo jo, la YouTuber atum pen. Ahan, non abang ahan unboxing. Yo, nanglang no. Aro chedi. Unboxing eli ke chona choi ding te sela ta. La chona ko unboxing ade. Koi pen ante ni rate si apa chomi ma. Non, ladak bi, ladak bi ko. Ante non la ke lahai portha tangho, lahai a chips sip tangho, cool drink tangho, pini netum lahai abang cholang chodang det aphi kadokave dak kopi pisi do ma nangpaklang ponpo. Non video nanglang bom lapen non alomso pen nangpaklang ponpo. Non abang ne dak jojo te chonji han, risk lo lasi helmet chikup pame nai lalo jo, helmet lapen safety han lahai dak te logai pame nai jo. Lapute, lapu nangpo. Choma. Ladak abang photo shoot bomlo lapen jo la theklong labang ke, monit abang hala lo ya photo cheshoot abang ke. Non abang ke, o, lasi arlupo, haladak abang angsong abang si neta photo cheshoot dunpo, pen photo nai shootji abang pu jo, Malong Teron, lapen Timung pamo photo cheshoot tanglo, lapen ne bom abang vlog school, selam bomlo, ante non abang ke neta pu dampo hala than pen di photo cheshoot hai lang de. Mo lahai photo abang FB along, Instagram along lapen WhatsApp along status bi he, lahai hoi ke. Non dak pen angton kadokave nangpaklang pon, dak pen angsong pen a-view abang koson ma hedi, theklong yo, ekdom arlong te arlong bo langmesen di dak, pen dak arlong along neli lunoi, chips chobom mo, lang lem ponbom mo, enjoy ti, oh bhai sahab. Lapen pu theklong ye, angsong hedi. Video theklong, video non abang video la ne selam abang ke la, video abang ke langtung te detai po, lake vang longtang atum abang hedi, tame ne than, ne abang pamo pen nangthanlo, isi memory la ne channel along abang hedi, ne channel along abang ke isi memory aphan, neta vangpiklo, ladak vang-o anlo, sitame la ne laso dak kevang a-video abang ke selam le pinlang, lasi non laso video ta ekta memory aphan upload ji pulo, laso video abang ta hedi, lasi non video selam yo, langme langno ta pu paprui paprai pen isi bak a-video lalo. Video selampo, upload dei pu lalo. Lang ning hang pute lang tam, lang nangpo, lang ning hanghe pute direct skip dun lalo. Anchotlo, ante aphrang a-video abang paklang ponbompo. Nanglangdun bom ante, kadokave ta. Laso adolong abang le kaprek lo yo, la color vit langmesen, pen ta langmelo, thengpi pen lok se selam hedi. Laso, lason lo nangthan pon. Te ai ne lo kadokave ta dak ke vang longlaplo, lason vang longlap si ke-ong lo mati di. Lapen nangthan pon lap lelo, thekthedetlo neta. Lam ni thek-o-edet mati di, pen lapu paklang pon paprui praipo, upload lason lo yo. Lapen nangthan bom oi ke, kechokche ke lele long an abang hedi nang la nanglitum abang le nangthan noi kelang atum hedi. Dak abang chokche lang lason than pon nanglang lason kali lang ladak ke putame ning oi-elo, la nangthan un ong me-onglo. Lalo, lasi nangthan un bom oi, lalo. Te video nanglang bom oi kadokave, kosonson ma abang nangthan nangpaklang ponpo. Non abang lapu dam bom ho, theklong aphi ready. Haladak pen abang ke danger zone ho, ta haladak ke lang chinglu me pik lo, ta lang ingdai ho mati di. Ingdai hoi lapen hadak abang lang chinglu me-o, hala danger zone pen vangchet abiat an he. Ladak asi pulo, dan abang ingdai hoi, ladak abang ke lang chinglu danger je lo, kadokave tame dan abang ke lang chinglu me yo. Lang chinglu a-place lo dak abang ke, lang chinglu longpo, kagorom din, ma kaphang ok kaluk lak ahut abang ke di aram olo. Lalo ante video nanglang bom oi, dak kopi pisi do ma kave ma, kadokave nangpaklang bompo. Me kai laplo yo, pen theklong laplo angsong an hedi. Karleng thuke, oh bhai sab, kangcheng thuke. Lapen laso arlong abang thuke arpong ateng le di. Pen hadak abang ta lang chinglu mepik ho, aphrang aphrang lang chinglu adim lo, lapen dak abang ke danger hedi, pen hadak an abang ke lang chinglu mepik lo. Danger spot. Jo, non abang ke ekdom kadokave six pack chepaklang detlo, kadokave ali ne inutvet he, six pack chepaklang detlo, ekdom ning hang kalilo ta pan six pack kedo ke hedi. Nangtum ning oi der no six pack dokok lo, ning hang kalilo dei. Pen choi cheplok elo, lapen non boxer pen ilok lo yo, boxer pen ilo, keng-op cheplok elo, pen cheplok elo, choi cheplok elo, video lang non te koson ma konat ma lang chinglu-i. Angton kadokave nangtheklongpo, video abang nanglang bom. To ki thai nang ta. To ki. Pakai tangan nang ki. Tangan nang ki. Tangan nang. Ini bang ki record ke pisi. Ready? Oh bhai, stop! Mung na lo kidai. Cameraman lo, ada mobile ahem thu lo. Ba ahem thu seta YouTuber akethe along dunang lo pulo. Ma phone na rong pulo. Chalo, chalo, chalo. ओ भाई, वहाँ देखो। खुली है भाई, खुली है। चलो, किला नहीं खेलना है, खेलना है। आराम। Ne bang lang chon-et pen lang chinglu-et lo lapen latum aphanta lang nangpachinglu dun toi lo, lang chinglu kopi ansi dak lang chinglu ma la jirpo atum lang pathan nang. O la jirpo atum aphan arjupo kopi ansi dak lang chinglu ma, tong chethan tha pi aphan si dak lang chingluji. Oh, lalo ne first ne chethan aphrang he. Pini ne dak itum dak Silini along vang pen lang nangchinglu bang ne YouTube along pap ong-ong lo, lasi pini ne pap checham ni pu YouTube along. Amatsi subscriber bat berek lo. La ne pap checham che tik ke, Silini along pap checham nam tik ke. Subscribers bat belo. Subscriber bat belo. Amatsi la 1K subscribers ke pale aphan, nangtum ajoine aphan. Neli kachinghon pen jo an kangsam semi lang chinglu det pu subscribers pale aphan. Kalang lo, kalang lo. Laso a pap bang kopi ma, la bang pap bang ke nangthan nonpo, abang ke ter ong ma monit atum subscribe bang avedet. Subscribe bang avedet lo. Lapen non lucky bang koson ma, koson lucky, pi aphan si dak lang chinglu. Pining BA complete lo chok lo. Mane lapen ma. Ladak mane nang batai po tro bak lang parbip ni thang. Hello, cheating paper kepon mane thangte pini aphan si non dak kevang lo. Lang long lapu dam plot son hedi. Kalang, kalang, la. Hala sir aphan bang chingki dam den mati lo. Himanta aphan alam ani ya dilong lo boki. Himanta bang chingki na. Lalo, ante video nanglang bom dak lang chinglu nangpaklangpo kadokave ta hedi, anta bang free chinglu lap ten de ne phone ke jo. Waterproof kali. La amatsi nangpaklangpo nek thede po pamu ke chonpo an chok lo de. Lasonsi chonpo la, sivet bang ke paklangpon unang ne lo. Te man kaprek kaprek paklangponpo. Lapen non okorjang atum ta bang bom lo bon. Okorjang atum arjit la mepikpik mo an okorjang paklangponpo, okorjang atum koson son de. Non vang ne vang ne ta vangpo pusi pu, video nanglang bom ante.